Principe, brate. Nije ovo, brate. Pomeri se, ej. Ovo neki ćelavi, brate, nebitan lik. Ovo kerovi sad. Ju, evo ga džip, evo ga! Evo ga! Ko, šta kažeš? Nije. Debeli neki zupra. Evo ga opet, Volvo. Ko je? Tijagone! Tijagone! Tiago Mota. Kralj, brat, Tijagone! Tiago Mota. Koja legenda, uhvatio sam ga ladno! Čujete slike usta tebe. Snimak, pazi, ako dođemo... Evo ga opet! Ne, ovo je Mazda. Majkon, brate. Majkon u Mazdu. Ovo je neka uprava, brate. Dobro. Lepo i to imate. Matori, mahnuo nam Tijagone, čisto za srpski klub Navijača Intera i za prisutne dečake. Sine, ja sam Majkon, brate, ali Thiago Mota je dobar.